Den kalidat di presidente di Komishon di Asuntunan di Reino i tambe Asuntunan di Relashonnan Eksterior, ta asina ku nos komishon di Parlamento a atendé IPKO resientemente na Hulanda. Algun dianan di trabou sigur intenso kaminda ku nos a pone atenshon ariba e parti di relashon di Aruba huntu ku bo ta bisa e islanan tripartit. Sigur nos a toka e tópiko n'e momentonan aki kaminda ku nos ta wak ku tin un diferente desaroyo den e parti polítika na Hulanda, pero asina mes tur e partidonan ku tabata presente tabata tin oido pa loke ta trata tanto pa Aruba pero e otro islanan tambe, lokual tin bo ta bisa n'e momentonan aki ku ta pasando na e islanan. Si nos pone por ehèmpel atenshon ariba e parti di enseñansa, nos tin studiantenan, grupo grandi di studiantenan tur aña ta bai Hulanda. Tin diferente retonan tambe ku nan ta enkontrá, sea ta den parti di seguro, den parti di huisvesting i ora ku nan bai bèk, tantu e debe tambe ku nan ta krea, sigur ta puntonan di atenshon ki nan ta importante tambe pa nos suprayá. Pa lokual ta trata e parti di vergrijzing, un punto ku bin dilanti ta ku lo por yuda e situashon tantu na e islanan tambe i Hulanda ta ku nos young professionals mester por bin bèk kas. Kinan tambe nos a hasi diferente bishita. Nos a bishita por ehèmpel Haagse Hogeschool kaminda ku ta tin un grupo grandi di studiante ku nos kier a skucha di nan banda tambe kiko ta e preokupashonnan ku ta biba den nan i kiko ta e expectations, kiko nan ta expect tambe di nos, bo ta bisa komo ya, tanto e parti di gobernante pero tambe parlamentario, kiko nan ta expect pa pasa den nan, bo ta bisa bienestar tambe, tanto na Hulanda pero ora di bin bek. Tambe ta asina ku nos a reuni ku ombudsman. De Nationale Ombudsman, señor Reinier, caminda ki nan intensivamente nos a papia tocante di e studiantenan na Hulanda con a mehora durante transcurso di tempo, pero tambe locual ta trata kico Aruba tambe por haci al respecto. Un di e topiconan tambe cu nos a trata den cuadro di 70 aña di Statuut di Reino tambe tabata e parti di Consensus Rijkswetten y locual ta trata ku ta bin dilanti kinan tambe ta e parti di finansas públiko, spesialmente despues di Covid, post Covid, i kinan nos por a wak ku tin diferente debenan ku Aruba den e kaso kinan tin ku Hulanda i kon tambe bo ta wak e otro islanan tambe a haña e parti di Rijkswet pa asina delineá kon ta bai paga bèk e debe grandi ku nos tabata tin òf tin ku Hulanda. Kon e lo por ta tambe den e kaso kinan un win-win situation, kiko nos lo por haña tambe di benefisio p'esaki kinan no solamente paga bo ta bisa Hulanda pero tambe kiko nos lo por haña den return. Pa lokual ta trata e topiko aki sigur e tabata ekstensivamente bo ta bisa nos a debatí ariba dje, tabatin diferente puntonan di bista pero sigur un punto ku a bin dilanti ta ku e parti di di Aruba of e tur e islanan ta haña si ku pa motibo ku nos tin un debe ku Hulanda no ke men per se tambe ku nos tin ku bai atras dus kinan mester perkura pa kualkier negoshashon ku nos tin nos mester por bai dilanti komo pais dus tur esakinan a bin dilanti kaminda ku nos mester por tin nos demokrasia tambe ku ta inklusivo i tambe ku ta bo ta bisa ku por sigui traha den benefisio di nos pueblo. Tantu e islanan komo Hulanda no ta bai mete den e desishon final. Pero ta asina si ku nos di parti di IPKO a bisa ku nos ta bai sigui e desaroyonan di serka pa asina pa nos wak pa nos yega na un bon solushon pa lokual ta trata e desaroyonan di nos pueblo.